Di na laho manomu-nomu raja i, tulang nami raja i Naibaho, dohot tongtongan saluhutna. Antong, baen damang ma panomu-nomuon i. Horas ma di raja i. Horas ma. Sahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma. Di naung sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Gabe raja. Lehon hamu ma jo di hami tingki, amangboru, asa hupasahat hami jo angka boras sipir ni tondi, tarlumobi ma i tu boru nami. Gabe. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di naung sahat hami tu pogu ni alamanmuna, di jolo ni jabu na marampang na marjumaon, sigomgom na saisina, marhahipason do hami. Jadi nunga diboan hami nangkin eme na mardundu dohot boras pir, asa dohonon ma antong songon na tua-tua: Pir ma antong pongki, bahul-bahul ma saroman, pir ma tondi ni saluhutna, luju-luju ma antong nanggo angka pangomoan. Emma tutu raja nami. Ala torop do hami amangboru. Gabe. Na sarombongan nuaeng. Diatur hami ma jo ate. Betul. Olo. Jadi na parjolo annon mandok hata sian punguan ni Raja Naibaho, Kota Made Pamatang Siantar. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di punguan, punguan saur matua. Di hamu keluarga besar Manik. Gabe. Dison hami rap dohot tulangmu Naibaho. I ma punguan Raja Naibaho na adong di Kota Madya Pamatang Siantar. Jongjong na patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha. Dohot do hami memberikan penghormatan terakhir tu amang na tua-tua on, amangboru nami, bere ni Naibaho, na laho mandapothon Tuhan i. Jadi didok na tua-tua, na songon manungguli rohamu. Ida ma dengganna i jala ulina i molo tung boi saundulan angka na marhaha maranggi. I do didok di na tarsurat i, jala i do poda ni na tua-tua on tu hita. Jadi di pudian ni amangboru on, pos roha nami. Uli do hamu. Molo hinauli ni bagas, sian jolo do berengon. Alai hinauli ni sada na tua-tua, berengon ma i sian hapudianna. Ida ma dengganna i jala ulina i, molo tung boi hamu sahundulan, disi ma dapot pasu-pasu na godang dohot roha na sonang. Amin. Jadi na songon ucapan duka cita pengganti krans bunga sian punguan ni Raja Naibaho Kota Madya Pamatang Siantar, huparade hami do songon pati-patian naung tatontuhon. Jadi hatana, sititi ma sihompa, golang-golang ma pangarahutna, tung songon on pe na tarpatupa, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma. Sian punguan ni Raja Naibaho Kota Madya Pamatang Siantar. Dipasahat hami ma tingki on tu punguan ni Si Raja Oloan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Ala hipas do hita ro tu punguan on, manang tu jolo ni joro ni bagas ni amangboru nami on, i ma na parhalahon naung Sidohonon nami tu hamuna, di pomparan ni amangboru nami on. Tangkas binotomuna. Ro do hami hula-hulamuna, ro do hami tulangmuna, ro do hami bapamuna, ro do hami rombongan. I ma na dohot mardukacita di siala partaon ni amangboru on, mauliate Tuhanta. Anggiat ma pasaut hamuna, anggiat Ibana di pantangan ni hamu, jala hamu pe tinggalhon na manggagat hasehaton. Jala hatop nian, imana ma angka na dapot rohamuna i, asa boi hamu hatop mangula angka tulanmu, asa boi hamu hatop mangula angka tulanmu. Hatop tu hamuna. Molo tung tataruhon ma ni tataruhon ni Tuhan, mangido do mandokkon hami, hulahula muna manang angka tulang muna mandokkon. Marsada ni roha hamu, mardos ni roha hamu, di siala sipambahenon tulang masitongkinan. Songon dia ma na denggan, songon dia ma na denggan, asa songon dia ma na denggan, sada dia ma na denggan, asa hot ma tongtongan di angka. Asa unang adong pikiranmu, usapkon, begeon nami nian, tongtong ma hamu sisada, panggaon dan sisada harohaon. Sian hami. Asa unang inda jojo ma holongku, barita ma pagabe ma tu sisada. Molo tinggal-tinggal do hamu marsiapinan, sai sahat do sude hami na dua di pasahat ni Tuhan. Tinggal si pasahaton nami hamuna jadi. Tio, ala naeng sahat ma tu tulang. Jadi parjolo ma dipasahat hami tulang. Idia sibiata. Jadi jumolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata. Di siala ia do di hita uli ni denggan ni bagas rohanta. Tinggal saur ni, saur matua amangboru nami on naung ditogu Amanta Debata tu jolona. Jadi di hamu pinompar ni berengkon laengkon amangboruhon, tolu ma ganup hupajuon ahu, tubu ni laena ma, alamanna ma, amana margoar si Bea. Tinggal rumah di Batubara. Pesan dan kesan. On ma parmahanmu. Jala dos ma rohamu molo tapaborhat amangboru on tu bona pasogit pintu batu. Dung tataruhon marsogot arrabu di partangkok ni mataniari, ingkon pigion nami ma i denggan-denggan hamu. Memang da, holan i do di ahu garis besar. Memang biata molo baho horong raja siangkangan. Tunduk, on do bapa. On do bapa, bito, biata. Kesan pesan amangboru tingki ngolu on, bapamon, tonahon do tu ahu, on do arsakku. Tulang naposo si Biata on. Tona ni dang pesan. Alai martamiang do hami ito, pere sian tu Amanta Debata do salami, do punta. Ai do Debata na tarida. Pos ma rohami da. Pos ma rohami da. Molo tapahehe natuatua marsogot natuatua mon tu ari satongkinan i. Martamiang ma ho jala denggan ma ho mangido pasupasu sian tambak na i marsogot. Dung tataruhon, elek ma ho mangido sian Amanta. Amanta i ra, i tanda ho ra, songon dia, biata. Jadi nang da, so tung lupa ho martulang. I ma pesan bapamu on amangboruhon. Da, on do sahit na saleleng on di ngoluna. Ai tonahon be tu ahu ito biata. Molo boi tulang naposo. Molo boi tulang naposo. Na beremi sian data i. On do tangiangku tulang. On do tangiangku ito. Biata. Manat do ahu inang. Manat do ahu inang marboru. Inang da. On ma idungkon da ma inang. Idung pasupasu marpangidoan tu Amanta Debata. Sai jumpa ma angka na jinalahanmu di bagas Partondian ma amang da inang da. Biata. Biata. Parrohahon. Tona ni bapa do. On ma anak ni tulang ni si Benar i. Berjuang sampai titik terakhir. Aslina. Damang dainang da, pos rohangku, tunduk, nang amanta pastor do. Nah, ia tu Amanta Debata sikkip-sikkip ni. Da, mamboan barita na uli ma tu hita i. I ma artina sikkip konsep-konsepna. Pimpin dainang da, biata tunduk. So tung barongku wingin di pudian ni ari. Asing. On ma tanggung jawab mambahen ultimatum. Jadi dia pe tempatmu, jumpai do marsogot. Da. On ma tanggung jawab ni na margelleng. Damang da, holan i do na boi tarbahen ahu damang. Tubu pinompar ni namborungku, namborungku. Alai pos rohangku tu Amanta Debata. Sian dia ma marhite tapahehe nangkaning sian sibaganding tua ni amangborungki. Ehe ma di hamu jala sangkot ma angka pasupasu di hamu angka pinompar ni amangborungki. Gabe horas, mauliate, tambai ma bapa. Songon on ma amangboru. Gabe. Sian jujur ngolu nangkin nunga tangkas dipatorang hamuna 10 anak dohot boru. 11. 11. Alai. Anak dohot boru. Gabe tulang. Jadi sada-sada be ma i. Gabe tulang, alai na so ro dison, dison piga te, piga tor didaftar. Jadi hami mangido tu hamu, tarlumobi pinompar ni bere nami on. Molo na hurang malo hami manjou, boi do patorangonmu. Molo adong dope na hurang, godang do iboan hami ulos dison. Jadi, amang pargonsi nami, ala naeng pasahat ulos sarbang ma hami nuaeng. Tamba ni pasupasu tu sude pinompar ni bere nami on. Baen ma jo gondang mula-mula i. Gabe ma, gabe. Horas. Horas. Nunga dibaen ho amang gondang mula-mula i. Laos mangaliat ma hami. Jadi anggo hita annon na mangaliat, na mamboan ulos ma ate. Dos ma rohanta si nami. Ala asa naeng mangaliat ma hami amang pargonsi nami, asa liat panggabean, liat parhorasan. Tarlumobi ma i di pinompar ni bere nami dison. Baen damang ma gondangna Aek Sibulbulon i. Jadi songon on. Alani i ma do nuaeng ulos on. Jadi sada ma tu hela nami dohot tu boru nami. Sada ma tu pahompu nami. Na tolu nai atur ma hamu. Na marhahamaranggi ibotona parpunguan tu pahompu anak pahompu boru. Songon i ma tulang. Dos roha. Ala na sarombongan do hami na hulahula naposo. Naeng pasahat ulos sitorop rambu ma nasida. Baen damang ma gondang sitortoran nami, molo boi baen ma arang-arang dairi. Langsung ma duduk, duduk, Pak. Pak, langsung, Pak. rohanami, ro ma hami marsomba tu raja i. Molo pe rajanami, jari-jari 11, 11, Simanjujung marsomba dohot raja i, las ma roha ni raja i. Marhite i, bahen ma roha ni raja i, manjangkon di haroroanami. Antong, asa mangada hita. Boru. Di las ni rohanami nang ro raja i. Tulangnami dohot rombongan. Hulahula naposo Naibaho. Ro hami marsomba patuduhon di las ni rohanami. Di hata ni situatua i mandok, ndang sundat inna boru, ndang so tangkas jadi palean. Ndang sundat marsomba uhum dohot adat tu raja ni hulahula nang tulang niba. Molo pe sibaenon so sadia. Antong pandenami, baen damang ma na hombar si manomba tulang dohot hulahula naposo. Parjolo. Di parsaor natuaon ni damang on, i ma di Solo Gadang Simarang, na di partingkian on. Pande nami, baen damang ma na hombar tusi. i tu hami. Tirip na tinompa na golang-golang pangarahutna. Tung songon i do partupani, somba ni uhumnami na tapasahat hami tu raja i tulangnami, dohot tongtongan saluhutna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat ma di raja. Gabe, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu na hombar saluhutna tu hula-hulamuna, tu tulangmuna. Amanta Debata ma antong manambai pasu-pasu. Emma tutu. Jadi boha ma, tajalo ma sitio-tio i. Dos ma rohanta raja nami. Amang pargonsi nami. Didok natua-tua, di na hombar tong mual tio sian panguatan. Baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan.